All Progressives Congress, APC, for Edo don flag off Edo South senatorial campaign. This flag off shele for inside Ekenwan campus for Benin City. Edo State APC chairman Colonel David Imuse, retired, talk say APC na remain the number one ogbonge party for Edo State. E talk say the present government for Edo don fail Edo people and na only APC fit bring back Edo State where e suppose dey. God want to deliver Edo from bondage. You know that the people we have in Edo today are pretenders. They have come to destroy Edo State. Make una listen o. Na only Edo State. Na who hear word, na hear o. Na im they go destroy library, they go turn am to supermarket. Nothing wey we never see. Edo State. Na they go convert children's ward for hospital to another supermarket. People house. Make I tell una, una hear say market dey burn. Market dey burn. Una no dey hear? Last year, Eke Osa burn. Eke Oba come follow. Person wey say be governor, he say go give the market women 100 million. He give them till today? No. Voice me. Today, he has converted part of that Eke Osa to Jara supermarket. Market. He wan drive away our women so that they no go see where to dey trade. Now they don go put fire for New Lagos, for Lagos Road Market. They don burn am. They wan convert am get another supermarket. God. Satana Market. E don destroy everywhere. Oba Market burn, e no repair am. Satana Market. Satana Market, e wan turn am to market, to supermarket. Na supermarket una vote for? Our land for community, they don dey grab am like grabis. So you now see that come 2023, we have carefully selected our candidates. Na God na bring Jagaban come. Confirm. Bola Ahmed Tinubu is the best president that can rule this country now. That will deliver. Every other person na pretender. A vote for APC is a vote for progress. All the people houses wey they don destroy, when APC come, we go restore those houses. Hey! God Baba. We go restore by fire, by fire, by fire. Amen. Former Edo State governorship candidate Pastor Osagie Ize-Iyamu, former deputy governor for Edo State, Pius Odubu, and Lucky Imasuen, wey be the Edo State coordinator, APC Presidential Campaign Council, come chook mouth make Edo people vote APC wella. When I say APC, what I want to hear is total victory. Confirm. Because this election no be only one. If I say only Asiwaju, na no be only president we want. We want president. We want Senate. Kpankam. We want House of Rep. Okay. We want House of Assembly. Confirm. So when we go say total victory, we dey remind you say no be only one election o. A to Z. All the elections, we must win all of them. A to Z. APC. Total victory. APC. Wetin happen 7 years ago is not too far back to our present consciousness. Yes. I'm talking about the Oshiomhole and Odubu era. Yes. You remember? Yes, sir. During that era, the best. You go see red roof for every ward, no be so? Yes. Tar roads. You go see intercity road with drainage, no be so? Yes. You go see intercity road with walkway, no be so? Na so. You see rural electrification, no be so? Confirm. Even when you go Ring Road, water fountain. Yeah, a mini Dubai. People go do marriage, they go go Ring Road. Go do registry. Reception. Street light, una see the street light? No. Ultra modern hospital, no be Oshiomhole build am? Confirm. Na lie I talk? Una see where they dey destroy hospital, go put motor park? No. No be madman dey do that. May talk. It is not lost yet. Yes. It can be done again. Yes. Your PVC is your power. Your PVC is your power. All those wey dey talk Obidient, Obidient don fail o. Obidient don fail o. Obidient never fail. Hey. You see our principal is in London. America dey there. Australia dey there. Everybody dey there. Italian dey there. Dem say make e come talk to. How e take do the magic for Please come outside from the canopy. How did he start to reclaim the Atlantic Ocean? How did he lay the foundation which other governors now build upon? They said he should come and tell the world. They already accepted him, but you must accept him first. Have you not accepted Tinubu? Is he not going to be your president? There are other people contesting this election, and by the grace of Almighty God, we are going to win. APC state chairman come present the flag to all the Edo South candidates from Senate to House of Reps and Edo State House of Assembly. Former governor of Edo State and APC senatorial candidate for Edo North, Comrade Adams Oshiomhole, joined party leaders wey tanda for this flag off. Colonel David Imuse retired, Betsy Okoebor Benson, wey be APC woman leader for Edo State, and Peter Uwadia Igbinije, wey be the state publicity secretary, come chook mouth with TMC TV tori people. We have seen things for yourself. With the crowd you saw here today, which is just a fraction of our support base, that will tell you that Edo State is APC and APC is Edo. The fact that you have what we call a PDP governor here today is an aberration. Because don't forget, he was a product of APC. He's a product of APC. So he's a man who frustrated himself out of APC, was sheltered by PDP, but with one leg in Labour. So with what you saw here today, we have no doubt in my mind that we are just waiting for February 25th, 2023, and victory will be ours. APC is the party to beat come 2023. Every other aspirant for the presidency is a pretender. When we win now, we go try to return Edo State to better position. When our children go enjoy, the women go enjoy, youth go enjoy, dem go get employment by the grace of God. I dey confident say we, APC, go win from presidency to House of Assembly. I dey confident because as it is today, especially for this Edo State, we no get anything. This government wey we dey so don take us back. We dey fear every day. Anybody wey dey make am vex, whether e go come destroy im house. So we no dey fear, no dey let us talk sef, so that dem no go destroy our house. So na the position wey we dey today. So the confidence wey we get for APC na 100%. No be my mind o, no be joke o. Carry am go house, go tell your people say no other party dey Edo South o, na only APC. All those other ones, dem just dey do am say, well, maybe we go get something at the end of the day. Nothing for them. No show for them. Oshiomhole don talk all. You see am? The way wey we dance today, e go carry the message go meet our people for village o. Say APC don carry Edo again. Nothing wey anybody go do am. Governor Obaseki don fail. People don see am. How many people don destroy im house? Me, for my own sake, I don talk say we must deliver Edo for APC. Whether anybody like am o, e no like am, we go do am in a manner be say democracy go have a root for Edo. No be the one wey Governor Obaseki dey talk for inside corner o. E take one leg dey PDP, take one leg dey Labour. We no dey open our leg for APC. When you dey APC, you dey APC, and we are ready to deliver APC. Omo Aluke Ajakaye, TMC TV News. Make una remember say your PVC na be your power. No sell am give any politician on election day.